300 ta auto o tamo wngkha, 300 ta auto no ang down payment ri pai rohorkha. Pai rohorphano borok direct bank no simi se rang suo, ani rang khe suya. Abo hai khe ang tini 5 koti rang release khaikha ani pocket ni, ani bebsa ni pocket ni, tabuk ang bebsa khailiya. Norok bai miliwi kok thansa kok thumna bagwi ongkhorjak. Tabuk ani daily rang thang tong, 40-50 hajar, 2 lakh, 3 lakh per day. Dino aswk khe rang bai tongo. Hingkhe o rang jodi ang phirok ya, hingkhe bwskango ang himse maya wng thangnai. Hingkhe aboni bagwino jara auto nanai rok norok ano rang rohor di, ani rang bo mana nangnai. Tini 300 ta je auto rohorjak kha, abo rang kiphilwi phaiya kho, belai kheno dukho nangjak. Auto kebo zero down payment o rimaya. Zero down payment o, o ha saka, o ha saka se Tripura ya India. Ha saka o kebo zero down payment o auto rimaya. Ha saka o zero down payment o auto rikha hingkai joto nino jamjani auto showroom khulok tongkhamung. Zero bai se auto mano hingkai showroom se khulok tongkhamung. Haya deba? Amtwi ya, bo rang nangya, Doctor Biswajit ni oro twlang phaio, zero bai twlango. Phiyaba, o Doctor Biswajit no zero bai rohormaya. Bo 15% down payment ani pocket ni, Doctor Biswajit ni pocket ni 15% down payment company no rio. Company ni rimani ulo bo auto rohoro. Aboni pore EMI je down payment rimani ulo je rang tongmani, 3.5 lakh ni bising jodi nwng 70 hajar rang rijak kha hingkai, tei 2 lakh 80, 2 lakh 80 je tongmani abono hingkai jekunu financial institution, jekunu bank, private bank thung, government bank thung, abono finance khai rijago. Abo hingkai je auto twlangnai bo ma su. Phiyaba ang khorok bwswkno amtwi khe rimannai. Abo sombhob ya. Abo magna ya. Nwng paimaya, ang nini bagwi rang rwsogo, nwng bo ano ma sunai. Hingkhe ah jaga tini 300 ta auto ang rijak kha ani bwkhaktwi. 300 ta auto o tamo kha, 300 ta auto no ang down payment ri pai rohorkha. Pai rohorphano borok direct bank no simi se rang suo, ani rang khe suya. Abo hai khe ang tini 5 koti rang release khaikha ani pocket ni, ani bebsa ni pocket ni, tabuk ang bebsa khailiya. Norok bai miliwi kok thansa kok thumna bagwi ongkhorjak. Tabuk ani daily rang thang tong, 40-50 hajar, 2 lakh, 3 lakh per day. Dino aswk khe rang bai tongo. Hingkhe o rang jodi ang phirok ya, hingkhe bwskango ang himse maya wng thangnai. Hingkhe aboni bagwino jara auto nanai rok norok ano rang rohor di, ani rang bo mana nangnai. Tini 300 ta je auto rohorjak kha, abo rang kiphilwi phaiya kho, belai kheno dukho nangjak. Hingke bai bwsano bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hingke bai bwsano puilano thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo haino. Hingke bai bwsano bagwi tini bo haino hai belai kheno nangkukmani video tubui phaijak. Hingke bai bwsano tini video no kisa puilani simi paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Tamoni hwnle bai bwsano bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi hingke bai bwsano chwng bisi kok sayaui haino chwng chini video no channel ni bwkhak thanglai phinai. Hingke bai bwsano tini video wngkha belai kheno uanamasingcha. Tamoni hwnle bai bwsano puilano video history nugwi bo kaham khe sai mankha tini video bo haino. Hingke bai bwsano tini video wngkha waisa tamoni hwnle bai bwsano haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai Khowai Tulasikok Toksa Chaya kami o thangwi nai haino hai chini chwla sikla rokno belai kheno khelani thwngmung eba khe ba belai kheno volleyball eba cricket bai bat ball haino hai chini chwla sikla rokno free bagwi kha. Tei amoni yagulo bo haino hai chini chwla sikla rok belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma no hamjakha. Tamoni hwnle obo hai khe haino hai free chini chwla sikla rokno thwngmungni manwi eba khelani manwi thwngjaknai manwi bangmani bagwi nai. Tei amoni yagulo bo haino hai tei chini Khowai Tulasikok Toksa Chaya kamini tei chini tei takhuk tei bukhuk song luku songbo belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma no belai kheno lamsoka. Tamoni hwnle belai kheno kham sam nahoi nai, belai kheno enjoy khlai nai, belai kheno tongthok chathok khlai nai, belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma no lamjakha. Tei amoni yagulo bo belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma no tei chini o takhuk tei bukhuk song luku song belai kheno tom tom eba obo hai belai kheno ridi hinwi nai sankha. Tei amoni yagulo chini Sir Biswajit Debbarma bongno belai kheno kaham kaham kok sai khwnarikha. Tei amoni yagulo belai kheno chini Tiprasa rok khamthoklaikha. Hinkhe tei saka chini Sir Biswajit Debbarma haino hai thanai salogo bo belai kheno chini Tiprasa kwrwi borok rokno haino hai belai kheno tom tom zero payment eba free down baino bagwi tongo hinwi nai belai kheno chwng social media ni bisingtwi bo chwng nugwi mankha. Hwnkhe bai bwsong abono tei tini salo belai kheno chini sir Biswajit Debbarma sai khna rikha, tamni hwnle je thanai salo te tom tom bagwi tongmani amo bo bini sak pocket ni eba obo hai khe rang riwi nai se chini Tiprasa kwrwi borok rokno bo belai kheno zero payment down hinwi nai rwgwi tongo hinwi sakha chini sir Biswajit Debbarma. Hwnkhe abono bo tabuk jora tei belai kheno chini Tiprasa kwrwi borok rokno obo hai khe bini sakni bini pocket ni rang riwi nai zero payment down bai bagwi tongmani yagulo belai kheno tini salo hwnkhe chini sir Biswajit Debbarma sai khna rikha, tamni hwnle 300 tom tom je thanai salo rimani tabuk jora tei bini sakni rang ba kogwi tongkha hinwi sao, 5 koti teka obo hai thangwi tongo hinwi sao. Hwnkhe tei amoni yagulo chini sir Biswajit Debbarma sakha, tamni hwnba obo hai khe belai kheno tabuk jora tei belai kheno bini sakni rang belai kheno salo 50-60 hajar hai belai kheno tabuk jora tei baiwi tongo hinwi nai sakha. Hwnkhe abono chini sir Biswajit Debbarma je thanai salo chini Tiprasa kwrwi borok rokno tom tom rimani je bini sakni pocket ni riwi nai zero payment down khlainai bagwi tongmani abono chini tei tabuk tei bukhuk song luku songno bo sakha bo, tamni hwnle a rang rokno bo tabuk phiroknani belai kheno uanajagwi tongkha, tamni hwnle tabuk jora tei belai kheno rang bo bo thangjagwi tongkha, tamni hwnle obo hai khe belai kheno chini Tiprasa rokno chubamani bagwi nai. Hwnkhe abono tei kaisa kok kwcharo chini Tiprasa rokno bo chini sir Biswajit Debbarma je thanai salo obo hai khe tom tom eba rang belai kheno khibinai bak tongmani no, hwnkhe abono bo tabuk jora tei je bini rang rokno karinani bo belai kheno tabuk jora tei dukhu nangjagwi tongo, tamni hwnle obo hai khe rang mang rang mang bai tongmani bagwi nai. Hwnkhe abono bo bwskangni salo hwnkhe belai kheno tabuk jora tei uanajagwi tongo, tamni hwnle obo hai khe mang rang bai mang bai mang tong hwnkhe bo bwskangni salo bo yapri se manglak hinwi nai belai kheno dukhu nangjakha. Phani khe bwswk chwng bisi kok sayawi haino chwng chini sir Biswajit Debbarma ni khokni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nai. Bwswkno kisa kaham khe khwnai tongdi. Sir, ek minute, ek minute. Belai belai hambai, chini oro bo tini, chini khoroksa, chini khajukma, belai borom gwnang, chini Tripura hasteni hamkrai belai samung tang tongnai, chini Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono pal baksa yapharnai. Belai khatung tongo, chini sikla rokbo, chini sikla rokbo, chwng yapharnai. Belai sramik khwnaikha. Bubagra hai khlai Doctor Biswajit norok khumrok salaiwi tamo bajana rok tamlaiwi tam bagwi tini norokni Tokchaya kamio lamjak soklaikha. Borok wngkha kwrwi borok rokno chubama bagwi chwng hamjagwi amo hai khe lamsokmani, lamsogo ta. Bokha kwrwi borok rokno chubao hai da? Boro boro chubakha? Kok kwbangma jaga no news rogo nuk tongna. Iko yang Tokchaya rogo hwnkhe ayang ang aswk maya kaham khai. Bono bomo hai nuk, bo do bwrwi rok hai sing tongkha, bwkhanai thapro puro, tamo bono tam bagwi aswk mani laikha? Buino rogwi ko chubao ta manwi rok rima bagwi. Buino chubama nugwi hamjakha ta? Hamjakha ta jotono. Hwnkhe norokni amchaio o neta montri, nono aro montri rok bo tongo, bro no hwnkhe tam bagwi asai bono khe bisi asai omo hai pandal rok tangwi khlaikha? Iko atwino gilama jaga no chubao, hwnkhe chini yang bo chuba phaio, aboni bagwi chwng wngkha kha ta. Noni yang khe tamo tamo chuba phaikha bo? Iko auto rok rinani kok hwnkhe tei volleyball thwngmani net rok ri phaio. Tei hwnkhe tongo. Auto rok, hwnkhe volleyball rok rikha hwnkhe bono raja hai khe khulum laikha. Aswkno nini? Doctor Biswajit no bophuru sini nwng? Ang si siniya ko, tini si nukgo. Tini puila nuk? Bo tamo bomo hai borok? Bwtwi bo ang bono sip siniya ko. Tabuk no nuk khai je abo bo tam khaina tam khaya chwng abo kono saimaya ko bla. Boro ta, nono sabo ring oro phai? Iko abo no bui bo phaina po hwnkhe phaibai di joto hwnkhe phailai kha ta chwng ahi phailai salai salai kai phailai kha ta gram kaisa borok no. Atwi ta. Bo tamo tamo ri man? Tamo tamo bo rima chini oro le kunu le riya ko dabi bo. Tabuk si ridi no ri riya chwng saimaya ko, tobo mane bui khe salai o yang biyang biyang jatre pot gari bago jatre pot wngkha na o. Chini oro khai kwrwi kho ta. Nwng le gari do mankha? Maya. Kun pha maya kho? Tini tamo sanai bono? Abo le ang khai tamno sanani abo tam hin sanani mado mano mamaya ang sa sanjak niya mono bui bo sanlai tun ta. Bono age rok tin nukha? Nukya kho, ang tini puila. Tini puila nugo. Khwnama khe bophuru khwnakha bo tongo hwnwi, Doctor Biswajit tongo hwnwi? Abo khwnama khe khibi phainai hwnwi uswkang salai omo nok rok tanglai phuru hwnkha phuru khe Biswajit doctor phainai po hin salai ta. Boido montri rok no si lamjak sogo mai khlaiwi. Hwnkhe o raja bubagra no lamjak sogo. Hwnkhe bodo khoroksa chwng hai si borok. Bono tam bagwi aswk kha phulaiwi lamjak soka tamo tong? Ang khe saimaya abo bo tamni bagwi bo lamjak soklaikha, mane bo tam khaina tam khaiya, mane chwng mani laiwi lamjak soklaimang kok ta. Nini bumung tamo? Tam khaina tam khaiya, ani mung khe Sitalokhi. Sitalokhi. Para kha? Chwng iko Tokchaya ta, Radha Krishna para. Oro Tokchaya kami o bwswk poribar tong? O, abole chini oro bwswk si himani 300 rok le laiano. 300 rok laio? Ba, aswk kotorma si para na bo? 300 laio chini oro. Sudu noni para kaisa to tini oro kuthum na kubun para ni borok rok tong? Tei onyo desh ni khe kwrwi, chini jila ni mang no. Noni desh ni mang? Tokchaya kami ni desh para ni mang? Chini Tokchaya para ni mang no. Doctor Biswajit Debbarma no chwng Bru Tokchaya amchaini Band Party Music Party bodol rok bono chwng lamjak soka, toro toro bajna bai chwng. Bomo hai toro toro bajna kisa tamwi khwnagra de. Tamwi khwnanai. Chwng obo hai kaino tabuk lamjak soka bono. Oro kono meaning kwrwi da, toro toro simi abo tei kono kokthai rok kwrwi? Kokthai rok kai kwrwi. Abo twma hwnmani toro toro hwnmani? Mo wngko band party bodol hinta. Band party bodol. O je norok je tamani, aboni kono meaning do tong? Clarinet bai chwng konel kalabasi rok ta, clarinet rok. Norok abo pura Doctor Biswajit no lamjak sona hinto tini phaikha. Chwng Biswajit doctor no lamjak sona hinwi ready khaijak. Hwnkhe rang rok bai da phai na haino norok hamjagwi phai? Rang rok le rinani kok ya ba, chwng hamjagwi phaikha ta. Norok kami kha boro? Iko local Purbo Tokchaya ni no. O bajana rok khe sapai ri abo? Mo chwng swnam mani no, sorkari ya chwng no. No private paimani? Private paimani. No sorkar kisa phano maya omo hai bajana? Maya kho, chwng rijak mane chwng dorkhasto rijak no maya kho ta. Bui do MLA phani hoite kwbangma omo hai bajana kwbangma no bagwi tongo, norok naro kaisa phano sokpaiya kho? Chini oro kaisa phano sokpaiya kho. Ta kwlai ni ba semar rok hoite o hamsa rok hoite ta. Bo Bidhan Sabha kwlai bo? Chini mo Asrambari. Eko o Animesh minister ni area se kwlai ta na? Animesh minister ni area no. Sir no tamo sanai, bajana do man na muchung kisa sadi, sir nai tong kha khwnanai. Chwng khai mo wngko set pura nai mani ta. Abo do kisa kwcham khai tong pai kha bwle, balok kha na? Mo joto si kwcham. O bwswk bosor wngkha? O ma mo 10 bosor kakhna. 10 bosor kakhna? Onek balok kha na? Balok kha. Non timo koi jona tong? Emne khai to tongo sat at jona no. Sat at jona to. Sat at jona. Tini khe char jona phaikha ta? Nini mung kisa sai rwsidi. Sachindra Debbarma. Tei nini dol rok bumung sadi. Krishna Podo Debbarma, Molendra Debbarma, Sabir Debbarma, Birkanto Debbarma, ar Khukuniya. Tei phaiyarok tong ta na? Dayananda, phaiyarok tongo. Bang takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankha Doctor Biswajit no, bubagrano je lamsokma hai, Toksa kami, Toksaya kami o bono lamsok laikha norok nugwi mankha. Ready, ready, sobo ya, khajamo. Sorirok bahai tongbai? Ita osusto rok ang. Sori. Ang khai char bar. Hospital ba. Bangra paiya. Thang khai asi masa khai. Doctor naijana khai borom ba thangna. Khowai. Jogo de, Khowai o, dunia o de. Hingke no pension manna khe borok thangla. Pension khai kun somoi oro mano, kun somoi o Gramin Bank o thana nango. Champa hawa. Cooperative Bank tongo. Kumbru nogori phaio. Kun somoi oro. ATM bai. Oh, acha, acha. Belai kheno hambai Bormano, bonobo. Sir, kya selfie na lagi na? Biang sakala mo nang na. No chwng belai kha kaham bai bono lamsoka. Hani chwng tabuk chini o amchaio o momni kwchwng pohor chwngwi tongma haino bini bisingtwi chwng sarinani abono chini naharmung. Chwng jotono pal baksa, kok baksa, kok thaisa khe tonglainani. Aboni bagwi chwng mom kwthar, jati kwthar mwswkna thangwi tongo. Chini sir no koinai bini bisingtwi jati kwthar jephuru chwng mom sogo, aphuru chwng jotono yapha kotor khe khorokna bagwi norokno kobogo. Romdi, yak romdi, nwng romdi. Chwng yapha kotor khorok lai. College o, ya phaidi gana. College o pori kha oi bongni list khaidi, oro koi jona college porinai. Survey ma khainai. No college o, oro bujo. BA, MA pass khaijak, engineering paijak rok to tong khaidi gana. Nogoro aswk gana aswk kono ta. Chwlarok. Auto, abo tongnai, abo auto. Cigarette se abo tongnai. Hingke norok college o pori, Khowai college o? Ha? Hingke aro auto rok ang manwi rokno rwna nango bara. No teisa Khowai o bo tiffin rok khai khe wansuk dogano. Oko khlaijaknai. 6 mas beton manglak do. Oro 6 mas beton manglak, chwng system chalu khlaina nango. 6 mas ni pore hinkhe norokno chwng beton rijaknai. Buini Agartala se bo tongwi ma tongo. Bupha bo chukya. Bupha bo yakung bo yasa hamya. Abo bo mungsa bo mana mani ta bo manya. Ta maya ta. Ani bwsla masa tei nang sa. Ang abo bagwi no khwnawi phaijak. Iko nok bo gana bo no tini bo. Wa sal sal tamo nok tini sal gana na ba. Asa ang sao no auto rimani nok confusion no tong ang auto manthani, bari thani, khwna thani. Ang no kai 15 to 10%. Jodi auto dam on road registration, insurance completely jodi kuno auto dam 3.5 lakh hinkhe 10% jodi rina hinkhe 35,000 ma rio. Ba 15% hinkhe 3.5 lakh bai 15% abo multiply khe ma rijago. Auto kebo zero down payment o rimaya. Zero down payment o, o ha saka, o ha saka se Tripura ya India. Ha saka o kebo zero down payment o auto rimaya. Ha saka o zero down payment o auto rikha hinkhe joto nino janjani auto showroom khulok tongkhamung. Zero bai se auto mano hinkhe showroom se khulok tongkhamung. Haya deba? Amtwi ya, bo rang nangya, Doctor Biswajit ni oro twlang phaio, zero bai twlango. Phiyaba, o Doctor Biswajit nono zero bai rohormaya. Bo 15% down payment ani pocket ni, Doctor Biswajit ni pocket ni 15% down payment company no rio. Company ni rimani ulo bo auto rohoro. Aboni pore EMI je down payment rimani ulo je rang tongmani 3.5 lakh ni bising jodi nwng 70,000 rang rijak kha hinkhe tei 2 lakh 80, 2 lakh 80 je tongmani abono hinkhe jekunu financial institution, jekunu bank, private bank thung, government bank thung, abono finance sai rijago. Abo hinkhe je auto twlangnai bo ma su. Phiyaba ang khorok bwswkno amtwi khe ri mannai. Abo sombhob ya. Abo magna ya. Nwng paimaya, ang nini bagwi rang rwsogwi nwng bo ano ma sunai. Hinkhe a jaga tini 300 ta auto ang rijak kha ani bwkhaktwi. 300 ta auto o tamo wngkha, 300 ta auto no ang down payment ri pai rohorkha. Pai rohorphano borok direct bank no simi se rang suo, ani rang khe suya. Abo hai khe ang tini 5 koti rang release khaikha ani pocket ni, ani bebsa ni pocket ni, tabuk ang bebsa khailiya. Norok bai mili kok thansa kok thumnani bagwi ongkhorjak. Tabuk ani daily rang thang tong, 40-50 hajar, 2 lakh, 3 lakh per day, dino aswk khe rang bai tongo. Hinkhe o rang jodi ang phirok ya, hinkhe bwskango ang himse maya wng thangnai. Hinkhe aboni bagwino jara auto nanai rok norok ano rang rohor di, ani rang bo mana nangnai. Tini 300 ta je auto rohorjak kha, abo rang kiphilwi phaiya kho, belai kheno dukho nangjak. Hinkhe ani naharmung tamba, kwrwi chaire kwrwi borok, bo hugo tangwi chanai, bo jibono auto down payment ri paimaya. A borokno ang chubai rohormani, ang bini bagwi auto down payment ri rwmano, bo ulo chalogwi rok tei ano sutung. Obo se planning. Hinkhe tini auto bo je sannai bangkha, 1000 ta auto bai wngliya, 3000 ta auto rwna hinwi ang scheme khlaikha. Aboni bising 1000 ta auto hwnkhe sabono rijak kha, je borok ang agini survey khai bo rijak, registration khaiya, amtwi borokno 1000, abono 300 khan rijak kha, tei 700 khan tongkho. Registration khaijak kha 197 jonani, 197 jonani bisingo 17 jonano rikho. A 197 jonani bisingo morok bo tongo. Morokno khai rihorya kho. Koyek din ni bisingo borokno rohornai. 17 jonano se rikho tei 180 jonano rikho. Registration khai tei 1000 rwnai. Abo 2000 wngkha. Tei 1000 hwnkhe bo bahai wngnai, sarani rang tongo ang auto paisinai. Bo niji niji Tiprasa gosika hwnkhe ba, Doctor Biswajit norok paisiman tang ang wansarokno rapchari tonsinai ba. Hwnkhe ang norok phaiwi paiphai mano. Tama riwi tamungwi abo tei saimaliya. Tiprasa rangchak dukan bo kwrwi. Bwswk jona roho, bwswk tamung, bwswk ana. Abo hisab rwna nangnai. Berma painani committee no swngwi. Berma to tabuk phalwi tongo Tiprasa rok aswk kwrwi rengya berma bo tongo. Hwnkhe tabuk je manwi manthokya no hwnkhe committee no swng swngwi chwng jodi je khailai kha hwnkhe wngo. Jemon gari painai rok, nok para gari painai hwnkhe singde at least gari chwng phalna nangnai, lottery khai rwnai, 100 ta gari jodi no order khai kha hwnkhe, showroom magna mano dealership, je painai rok bisingo lottery khai rwnai bono showroom ni malik wngnai. Mobile, mobile kebo painai hwnkhe 1 mas time rwnai, 1 mas ni bising bono mobile delivery khai rwnai. Rang rwui mobile maya hwnkhe Doctor Biswajit no rutugwi phaidi. Committee no rutukdi, rang ang twlangya. Nongni area jodi mobile painai hwnkhe nongni area no rang tongnai. A o committee o kintu 1 mas ma naisingnai. Tangwi nwng Tiprasa no hamjago hwnkhe. Hwnkhe bo 1 mas bini rang jomognai kwbangma jagani bo khar maya. Sara Tiprasa mirijak, gurijak, kun jaga bo khar maya. Abo ta wansukdi mo government. Hwnkhe bini oro 1 mas rang tongkha hwnkhe sara Tripura ni rang no 100 thubui 10,000 khan mobile jodi pai. Selengma singsa, bong kok khna kai. Wanjwirokni agent wngwi lab kwrwi. Wanjwirokni agent wngwi lab kwrwi. Alada bosongni agent wngwi lab kwrwi. Nijini borokno ma mwthangnai. Nijini borokno ma mwthangnai. Aro joto tongnai. Joto tongnai aro. A modern heritage village o nainani bagwi desh bidesh ni borok ma phainai. Desh bidesh ni borok ma phainai. Sa oro office khulogwi okra rok bai salainai, nong oro office tinin bising tak school, school kisa school ni bagwi norok chapde ang kok khnawi gulmul tangdi. Samung se jaga nainai, school ma khuloknai, school kintu February 1 tarikh se ma chengnai. Cherokni life, norok life thangkha, norok life norok bad. Norok life nai salo cherokno ma porinai. English medium. Bangla de porina kho. English, English Kokborok. O duita se wngnai. Bangla ba nwng kwmanan bagwi se. Bahai khe aswk borok 70 bosor chwngno Bangla porwi tongkha hino. Prano khulukha na pap. Abo mane kusno khulukha hwnkhe. Abo khlaijaknai bata ni bagwi chwng joto. Yang hapaila. Aro, aro haprwdi. Black tong. Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono tal baksa yapharnai. Kham tam dei. Kham tam dei, kham, kham. Belai hambai chini sir no. Tabuk chwng chini chwng tabuk volleyball bai kham yapharna thangwi tongo chini sikla rokno. Borok bo belai kha tongna tongo chini sikla rokbo. Chini sikla rokno chwng yaphar khorok lai na. Belai hambai. O, pang gwnang di, pang gwnang. O, paper khumjak na, paper khumjak na. Paper khumjak na. Bwskango kana nang le. Yang bwskango. Tini chwng Purbo Tokchia, Purbo Tokchia ni wngwi chwngno chini Doctor Biswajit chwngno volleyball rikha, obo hwnkhe volleyball hwnkhe thaitam. Tei tamnai o volleyball thaitam tei net duita tongo, chwng siklarok. Tamo hwnkhe kwbangma jagao drugs chawi, kwbangma nwngmung chamung bai phegwi chwng o khelani bisingtwi eba volleyball ni bisingtwi katiwi mano. Hwnkhe oboni bagwi chini Doctor Biswajit chwngno volleyball thaitam gift kwlangkha tei net duita kwlangkha, hinkhe chwng belai tongthokjak. Tamni bagwi himale chwng obo hairok khe chini o kamio phaiwi chwngno kebo, kebo kwlangya kho. Oboni bagwi chwng belai, tamhnai chini sir Doctor Biswajit no belai hambai. Tei chwng teibo nugwi mankha, oro o chwng cricket thwngnani bagwi obo chini sir Doctor Biswajit kwlangmani bat tei obo yango ball tongo, hinkhe obo chwng, tamo hwnai obo hai khe chwngno first time o 2025 no chwng obo hai khe manmani tei kebo phano chwngno rwbo rwphaiya kho, hinkhe oboni bagwi chwng belai tongthokjak. Hambai. Thogo. Mukman thokman jamo. Belai khe hambai, chwng tini salka Tokchai o sokpaijak. Hinkhe o jaga o chwng naikha, chini bororok belai kosto, twi kwrwi, lama kwrwi, hinkhe bura buri rok thanglaisuk khainani belai kosto, hinkhe jora mote bura buri chwng thang phano pension rok maya rok, kwbangma government ni scheme rok ni borok sep sap rok maya. Hinkhe government bai belai chaljak, government ni samung rok, government ni pohor rok o amchaio totally phaiyano hwnwi mano. Hinkhe borok nijini chuktwi, nijini patwi, nijini mantwi khaise borok khwlalaiwi kosto kosto khai nijino miligri tonbaio. Tei haphangni bisingtwi mungsa oro sep sap kwrwi. Tini je nukmani mungsaya oro borokni khuktwi no khwnakha bosor bosor sorkar phaio thango, o amchaini mungsa phano chwngsacha phaiya. Borok tini bong khuktwi saka nwngbo nahar mano, interview nahar khe nok swng mano. Hinkhe ani samung tini oro phaimani bwtang khai English medium school kaisa tabukno thai nainai, 1 tarik February ni bisingono chwng chenglainai. Tei ri borok bwrwirokni ri taknani nini tat machine bai tei yak bai tabuk chengranai, amo kaisa oroni samung bwtang. Jate borok bo bwrwi rok bo kaisa 4-5 hajar phano nogo tongtwtwi bihik bwsa wngwi bongni bo kaisa income phainani. Abo hai kaisa lama. Hingke chwng tei mo kaisa chini 100 ta sara Tripura o modern heritage village khaijakmani bisingo mono bo chwng include khaikha. Mono bo inclusion khaijakha, 2025 ni project o chwng oro tonkha. Hingke sikla rokno bo, sikla rokno empower khainani bagwi chwng bongni talent rokno chwng research khainai. Hingke chwng oro jodi no chini kaham kaisa growth, empowerment, area empowerment phaikha hingke chwng select khainai je 100 tani bisingo chwng minimum 10 ta jaga chini youth empowerment center khlainai. Hingke abo chwng kaisa nainai, bwskango investigation khainai. Ang kha khlaio, o salka Tokchai bo o 10 ta sara Tripura ni empowerment, youth empowerment center khainani jagao, youth excellence khlainani jagao, a center oro bo kwlaithung. Tamo himale obo emon aswk khe bising jaga, oro chini borokno protection khainani bagwi sufficient jaga tongo, aboni bagwi chwng oro abo kaisa khlainani uansugwi tongo, ang naikha. Aswkno, hambai. Bo salka Tokchai o tini Sir Biswajit Debbarma phaiwi chwngno oro je wngkha rinani project rinani chwngno kok rilangkha. Hingke government jehetu, state government bo jehetu kuno wngkha yakarwi bono sahajyo khaiwi teibo rikha khe ba chwng teibo develop khaimano hinwi asa khaio. Obo kebengmung do tongno, state o bo government tongo sorkarni, hingkha hingkhe ADC bo sorkarni government tongo. O Doctor Biswajit hingkhe norokni amchaio phaiwi soyong bini Tiprasa hapang bai norokno hamkrai rinani bo kok rikha. Hingkhe oro rajnoitik political naisik hingkhe borok norokno tiro kebengno nwng bomo hai khe uansuk khoroksa senior. Borok to kebengno to ang asa kwrwi. Borok borongso chwngno teisa help khaino hinwi chwng ang asa khaio. Mane Tripura hapang ba ADC hapang borok bo khaitun. Tai Sir Biswajit doctor bo to khainani hinwi already sai klangkha. Hingke borok bo khaitun, borok bo khaitun. Omo hai khe hamkrai wngnai. Omo hai hamkrai wngnai. Nini bumung kisa di. Jitendra Debbarma. Hingke khapangni takhuk tai bukhuk song salka Tokchaya kami o Doctor Biswajit ni hapang Tiprasa hapang bai o amchaini lukurokno bwswk jora twi develop khainai bini khugon chwng khwnalaikha. Oro school khuloknani rok potripot model heritage, kwbangma oroni Tiprasa, only Tiprasa bukung bara rokno oro hamkrai rinani bini Tiprasa hapang bai. Abono karwi bahaino ADC hapang tongo, state hapang tongo, borok o bini samungno nugwi twdwi kebengno oroni lukurok bai kok samani yagulo, thinango obono chwng uansukthai, sorkarni bahaino hamari khaithwng, bini bwkhaktwi bahaino hamari khaithwng. Amai khe se Tiprasa rok aswk bosor kwdwkmani sakao phatsa kha, yapri sei manai, omo hai khe uansuk laikha. Hingkhe tini bagwi chwngno bwskang chwng nuklainai bini samung bwtang rok. Hingkhe no tabuk hogwi apatoto choli drop borok khainani saka de haino February start khaimano ja. Abo committee ni decide ma khalainai. Committee decide khaina nangkha keboni nok gana, nok bal, nok bangla. Ekhe sir ni nogo phano room kaisa, ayang khai chalbayan bo, kwcharo khaidi ta. Kwcharo decide khai, 1 tarikho jesa khe phano admission nagra de chwrai rokno. Karon 1 bosor late wngkha. Abo, abo chagra no. Kwchar wngma jat ta. O dokan gana o, o phermani gana o kaisa.